Pero no era sangre lo que brotaba, era la mía, la que había vertido durante años en esa amistad traicionada. En ese instante, mientras él caía de rodillas suplicando, recordé el olor a jazmín de mi boda, el día en que juramos lealtad eterna, y me di cuenta de que la venganza no era un acto, sino una herida que se abre para siempre. Y entonces, con su último aliento, me sonrió y dijo: has perdido más que yo. Y supe que el infierno no era matarlo, sino vivir con lo que había desatado en mí. Madrid, esa bestia de hormigón y luces que devora sueños, me había masticado y escupido de la peor manera. Yo era Javier Ruiz, un abogado de 38 años que había escalado desde los barrios obreros de Vallecas hasta las oficinas relucientes de un bufete en el corazón de la Gran Vía. Mi vida era un equilibrio precario, mañanas en juicios donde defendía a corruptos con sonrisas falsas, tardes en casa con Elena, mi esposa de ojos verdes que olía a vainilla y promesas, y noches bebiendo whisky con Marcos, mi hermano de sangre elegida, el tipo que me había sacado de la calle cuando éramos chavales. Todo empezó a desmoronarse un martes de octubre, bajo un cielo gris que parecía llorar por mí antes de que yo supiera el porqué. Llegué a la oficina temprano, con el maletín lleno de documentos para un caso millonario contra una constructora que había enterrado barrios enteros bajo bloques de lujo. Marcos era mi socio, el que manejaba los números mientras yo lidiaba con los tiburones. Javi, eres el alma, yo soy el cerebro, bromeaba él siempre. Y yo reía porque era verdad. O eso creía. Entré en mi despacho y encontré la nota en el escritorio. Reunión de emergencia. Sala de juntas. Directiva. Mi estómago se retorció como un trapo sucio. La directiva no convocaba reuniones sin sangre. Subí al 10º piso, donde los ejecutivos con trajes italianos fumaban puros caros y decidían destinos. Allí estaba Marcos, de pie junto a la ventana, con esa postura de conquistador que siempre había envidiado en secreto. No me miró cuando entré. Señor Ruiz, dijo el director general, un tipo seboso llamado Vargas con corbata roja como una herida abierta. Hemos detectado irregularidades en su gestión. Transferencias no autorizadas. Filtraciones a la competencia. Estamos obligados a rescindir su contrato con efecto inmediato. ¿Irregularidades? Mi mente se nubló. ¿De qué coño habláis? Eso es imposible. Miré a Marcos, esperando que saltara en mi defensa, que gritara que era una puta broma. Pero él apartó la vista, y en ese gesto vi el abismo. No era una broma. Era el fin. Me arrastraron a seguridad. Me quitaron el pase, el portátil, todo. En el ascensor, solo. Me miré en el espejo y vi a un extraño, ojos hundidos, mandíbula apretada. Un hombre que acababa de perder su armadura. Llamé a Elena desde el móvil. Voz temblorosa: cariño, algo ha pasado. Vuelvo a casa. Ella, siempre mi ancla, respondió con ese tono suave que me calmaba: te espero con paella. Todo se arreglará, Javi. Llegué al piso en Chamberí. Ese nido de libros y fotos nuestras en las paredes. Y la encontré en la cocina, removiendo el arroz con una sonrisa que se evaporó al verme. Le conté todo, las palabras saliendo como balas perdidas. Ella me abrazó, fuerte, y susurró: Marcos no te haría eso. Tiene que ser un error. Pero en sus ojos vi la duda, esa grieta fina que el tiempo ensancha hasta romperlo todo. Esa noche, no dormí. Me senté en el balcón con una botella de Rioja, mirando las luces de Madrid parpadear como mentiras. Recordé cómo conocí a Marcos en el instituto. 2 críos flacos huyendo de pandillas en Lavapiés. Él era el listo, el que robaba carteras sin que lo pillaran. Yo, el cabezota que soñaba con leyes y justicia. Juntos abrimos el bufete 10 años después, con un préstamo que casi nos cuesta la vida.
Elena entró en escena poco después. Secretaria temporal que se convirtió en mi mundo. Marcos la miró siempre con esa hambre disimulada, pero yo lo achacaba a la soledad de soltero empedernido. Al amanecer, con la cabeza latiendo como un tambor de guerra, decidí confrontarlo. Le mandé un mensaje, café. Ahora. Plaza Mayor. Respondió en segundos, vale. Hermano. Hablamos. Hermano. La palabra me quemó como ácido. Nos encontramos bajo la estatua de Felipe III, donde los turistas lanzaban palomas y flechas. Él llegó con su sonrisa de siempre, esa que desarmaba jurados. Javi, lo siento tanto. Vargas me llamó anoche. Dijeron que había pruebas irrefutables. Firmas falsificadas en tu nombre. Su voz era un bálsamo falso, pero yo ya olía la podredumbre. ¿Y tú qué hiciste? ¿Creíste esa mierda sin preguntarme? Él bajó la mirada, fingiendo culpa. Pensé en el bufete. En todos nosotros. Si salía a la luz, nos hundíamos. Hundidos. Ya lo estábamos. Le conté lo de la paella fría. Las noches en vela. Y él me palmeó el hombro, te sacaré de esto. Usa mis contactos. Mentiras. Todo eran mentiras envueltas en humo de cigarro. Regresé a casa y encontré a Elena al teléfono. Voz baja. Urgente. Colgó al verme. ¿Quién era? Pregunté. El instinto arañando mi pecho. Nadie. Una clienta. Pero su cuello enrojeció, traicionándola. Esa noche, mientras hacíamos el amor por lástima más que por deseo, sentí su cuerpo distante, como si ya perteneciera a otro mapa. Los días siguientes fueron un torbellino de humillación. La prensa amarilla olió sangre, abogado estrella acusado de fraude, fin de carrera. Mi nombre en portadas. Mi foto con esa expresión de idiota confiado. Llamadas de amigos que se evaporaron. Facturas acumulándose como lápidas. Elena me presionaba, busca trabajo. Javi. No podemos con el alquiler. Yo, que había defendido a millonarios. Ahora mendigaba entrevistas que terminaban en lo sentimos. Su reputación. Una semana después. El golpe maestro. Entré en casa y la vi, Elena, con una copa de vino en la mano, riendo al teléfono. Sí, Marcos, es perfecto. Nos vemos mañana. Colgó, me vio, y su rostro se congeló. ¿Marcos? ¿Qué coño pasa aquí? Ella lloró, negó, pero las grietas se abrieron. Solo me ayuda con el estrés. Tú estás ausente. Ausente. Como si mi mundo no se hubiera derrumbado por ellos. Esa noche, dormimos espalda con espalda. El silencio más pesado que cualquier grito. Decidí investigar. Contraté a un detective cutre de Usera, un tipo llamado Pepe con aliento a ajo y promesas baratas. Dame una semana, jefe. La semana pasó. Y Pepe llegó con un sobre marrón, fotos granuladas de Marcos y Elena en un hotel de Toledo. Besos robados en un café de Malasaña. Mensajes en su móvil que decían te quiero más que a él. Siempre ha sido así. El mundo se volvió negro. Rasgué las fotos, pero las imágenes se clavaron en mi retina. Mi mejor amigo. Mi mujer. Habían planeado todo, las irregularidades eran su obra. Transferencias que Marcos había forjado para culparme. Un ascenso para él y una vida nueva para ellos. Elena, embarazada ya de 3 meses, con un hijo que podría no ser mío. La rabia me consumió como un fuego lento. No lloré. No grité. Me senté en la oscuridad y planeé. La venganza no sería un arrebato, sería un bisturí, cortando hondo, dejando cicatrices que no sanan. Madrid, con sus sombras y secretos, sería mi aliada. Empecé por lo pequeño, hackear el email de Marcos con un software barato del dark web. Encontré correos con Vargas, Javi fuera. Yo subo. Elena y yo lo merecemos.
El odio era un animal vivo en mi vientre, rugiendo por justicia. Pero la justicia de los tribunales era para perdedores. La mía sería personal, visceral. Llamé a Pepe. Encuéntrame sus debilidades. Todo. Él sonrió. Esto va a doler, jefe. Mientras tanto, Elena fingía normalidad, cocinando cenas que no probaba, tocándome como a un mueble roto. Una noche, me miró y dijo, deberíamos hablar del futuro. El futuro. El nuestro se había evaporado, pero el de ellos acababa de nacer en mi mente. Un infierno a medida. El invierno llegó a Madrid como un ladrón, helado y sigiloso, cubriendo las calles de una niebla que parecía salida de mis pesadillas. Yo me movía como un fantasma por la ciudad, durmiendo en moteles baratos de la periferia, evitando el piso donde Elena aún vivía, fingiendo que nuestro matrimonio era un puente medio de ruido. No la confronté aún, el silencio era mi arma primera, afilándola en la espera. Pepe me entregó el dossier una tarde en un bar de lavapiés, donde el humo de los shisas mezclaba olores orientales con el hedor de la traición. Marcos es limpio en la superficie, pero abajo. Oh, abajo hay mierda. Papeles, extractos bancarios, un historial de deudas de juego en casinos de Marbella. Había estado lavando dinero para la constructora que yo defendía, usando mi nombre como escudo. Y Elena. Dios, Elena. No solo lo amaba, lo necesitaba. Mensajes donde le confesaba miedos que nunca me dijo a mí, Javi es un perdedor. Marcos. Tú me das alas. Leí todo bajo la luz mortecina de una bombilla, y algo se rompió en mí. No era solo rabia, era una claridad fría, como el filo de un cuchillo. Decidí que mi venganza tendría fases. Primero, aislarlos. Segundo, exponerlos. Tercero, destruirlos desde dentro. Nada de violencia burda. Eso era para idiotas. Yo era abogado. Carajo. Conocía las leyes como las venas de mi mano. Las usaría para ahorcarlos con sus propias cuerdas. Empecé por Marcos. Anónimamente. Envié copias de los extractos a un periodista de El País. Un tipo hambriento de escándalos llamado López. Fuente confidencial. Escribí. 2 días después. El titular, socio de bufete implicado en blanqueo, ¿dónde está la justicia? Marcos llamó a mi viejo número. Voz ronca, Javi. ¿Eres tú? Esto es una locura. No respondí. Dejé que el pánico lo carcomiera. Elena, meanwhile, empezó a desmoronarse. Volví al piso una noche, fingiendo arrepentimiento. Necesito hablar, dije, con ojos de perro apaleado. Ella me dejó entrar, vulnerable en su bata de seda. Nos sentamos en la cocina, té humeante entre nosotros como una tregua falsa. Siento todo, Javi. Pero ha pasado algo. Lo dijo el embarazo. Nuestro hijo. Mentira. Las fechas no cuadraban. Era de Marcos, concebido en esas noches que yo pasaba en juicios. La abracé, fingiendo lágrimas. Y en ese abrazo planeé su caída. Lo superaremos. Mentí. Esa noche, dormí a su lado, pero mi mente era un torbellino de veneno. Al día siguiente, contacté a un abogado rival, un tiburón de Barcelona llamado Serrano, y le pasé el caso de la constructora. Tengo pruebas internas. Contra mi ex socio. Él mordió el anzuelo, demandas cruzadas, auditorías que destrozarían el bufete. La ciudad parecía conspirar conmigo. Caminaba por el Retiro, viendo parejas besarse bajo los plátanos, y el odio me hacía reír solo. Recordaba a mi madre, muerta joven de cáncer, susurrándome, la familia es todo, Javi. Ironía cruel, la mía era un nido de víboras. Llamé a mi hermana Carmen, en Sevilla, la única sangre real que me quedaba. Ven, Javi. Aquí te curas.
Pero no, mi cura era su ruina. Twist inicial, Pepe me trajo una foto más. Marcos no solo había robado mi vida, había falsificado testamentos. Mi padre, muerto 5 años atrás, le había dejado una herencia modesta que Marcos se embolsó. Para el bufete, dijo en el funeral. Mentira. La había gastado en joyas para Elena. La confrontación vino en una cena que ella organizó, para reconciliarnos. Marcos llegó con flores, esa sonrisa de depredador. Brindamos, por el futuro. Yo bebí agua, ellos. Vino envenenado por mis palabras. He oído rumores. Marcos. Blanqueó. ¿Algo que confesar? Su rostro palideció. Pero se recompuso. Celos. Javi. Solo celos. Elena intervino. Mano en mi brazo, basta. Pensemos en el bebé. El bebé. Mi gancho. Sí, el bebé. ¿De quién es? ¿Elena? Mío. ¿O del hombre que me apuñaló? Silencio. Lágrimas. Marcos se levantó. Esto es ridículo. Salió. Y ella se derrumbó. Lo siento. Fue un error. Error. Como si mi vida fuera un borrador. Dejé que llorara. Y en su vulnerabilidad, planté la semilla. Ayúdame a destruirlo. Y te perdono. Ella negó. Pero vi el miedo en sus ojos. El miedo es el primer paso hacia la traición recíproca. Noches después, solo en un piso alquilado en Malasaña, escribí cartas anónimas a la familia de Marcos, su madre viuda en Toledo, contándole de las deudas, las infidelidades. Tu hijo es un monstruo. Las envié, y esperé el eco. Elena me llamó histérica. Marcos está destruido. Su madre lo desheredó. Bien. Fase 1 completa. Pero el odio crecía, mutando. Soñaba con sus rostros, sangre goteando de sonrisas. Despertaba sudando, jurando que no pararía. Contacté a un jeque de Torrejón, un chaval llamado Nico que prometía borrar vidas digitales. Haz que parezca que Marcos filtra datos a la competencia. 3 días. Y el bufete estalló, clientes huyendo. Vargas gritando en conferencias. Marcos me mandó un mensaje, si eres tú. Para. Por los viejos tiempos. Viejos tiempos. Los que él había quemado. Me reí, amargo. La venganza era dulce, pero dejaba un regusto a ceniza. Carmen me llamó, Javi. Estás cambiando. Vuelve a casa. Pero Madrid era mi campo de batalla. Y yo, su general herido. Un día, en el metro abarrotado, vi a un mendigo con ojos como los míos. Y me pregunté, ¿soy yo? ¿O soy el monstruo ahora? La duda me rozó. Pero la aplasté. No había vuelta atrás. Elena apareció en mi puerta. Vientre redondo. Ojos suplicantes, ayúdame. Javi. Marcos me ha dejado. Mentira. Él la necesitaba para su coartada de hombre familiar. La dejé entrar. Y en su abrazo falso, planeé el siguiente corte. La primavera brotó en Madrid con una violencia traicionera. Rosales en el Parque del Oeste tiñendo de rojo las aceras, como si la ciudad sangrara por mí. Yo me había convertido en una sombra de Javier Ruiz. Barba descuidada. Ojos enrojecidos por noches de insomnio. Un apartamento en Chueca lleno de papeles y botellas vacías. Elena se mudó conmigo temporalmente. Por el bebé, decía. Pero yo sabía que era por miedo. Miedo a Marcos, que ahora la acosaba con llamadas furiosas. Vuelve, puta. Sin ti, no tengo nada. La dejé quedarse, alimentando su culpa como a un fuego lento. Cocíamos cenas silenciosas. Su mano en el vientre, mi mente en venganzas. El niño se moverá pronto, susurraba ella, buscando conexión. Yo sonreía, tocando esa curva que no era mía, y pensaba en cómo usarla. El hijo de mi enemigo, creciendo en el útero de mi traidora. Ironía poética.
Pepe y Nico trabajaban sin descanso. El jeque había plantado evidencias digitales, correos falsos de Marcos a rivales, transferencias a cuentas offshore. La policía llamó a su puerta una mañana. Esposas brillando bajo el sol. Lo vi en las noticias. Arrastrado desde su ático en Salamanca. Rostro demacrado, inocente. Es una conspiración. Conspiración. Sí. La mía. Elena vio el reportaje y se derrumbó en el sofá. Sollozos que sacudían su cuerpo. Lo has hecho tú, ¿verdad? Javi. La miré. Frío, él se lo buscó. Como tú. Se levantó. Furiosa, eres un monstruo. Lo amaba. Pero no merecía esto. Amaba. Pasado. Bien. La semilla germinaba. La llevé a un médico privado en La Moraleja, fingiendo preocupación. Por nuestro hijo. En la sala de espera, con revistas de maternidad burlándose de mí, planeé. El doctor confirmó, sano. Varón. Felicidades. Felicidades. Le di un nombre en mi mente, venganza. Mientras, el juicio contra Marcos se avecinaba. Contraté a Serrano para representarme como testigo clave. Diré la verdad. Mentí en la deposición. La verdad torcida que Marcos me había forzado a afirmar, que era el cerebro. El fiscal, un tipo seco llamado Ortega, mordió, señor Ruiz. ¿Por qué tardó en denunciar? Miedo. Lealtad ciega. Lealtad. La palabra me ahogó. Noches de lluvia. Caminaba por Gran Vía. Neones reflejándose en charcos como espejismos. Recordaba nuestra juventud, robos en mercados. Sueños de grandeza. Marcos salvándome de una paliza en un bar de Malasaña. ¿Dónde se torció? En el poder, supongo. El dinero corrompe como el vino agrio. Carmen vino de visita, trayendo olor a Asaar de Sevilla. Javi, estás vacío. Ese odio te come. Cenamos en un mesón de la Latina. Jamón y vino tinto. Le conté todo, menos los detalles sucios. Ella lloró, perdóname por no estar antes. Hermana. La única luz. Ayúdame a salir de esto. Le supliqué. Pero no podía. El laberinto era mío. Elena empezó a cambiar. Náuseas matutinas la dejaban postrada. Y en esos momentos, confesaba fragmentos, Marcos me prometió el mundo. Dijo que tú eras un estorbo. Estorbo. Mi rabia se volvió calculada. Le di pastillas para el estrés, realmente sedantes leves para mantenerla dócil. Duerme, amor. Yo cuido de ti. El twist se acercó sigiloso. Pepe me trajo una grabación, Marcos, en prisión preventiva, hablando con un guardia. Ese cabrón de Javier. Lo mataré si salgo. Amenaza. Perfecto. La usé para pedir orden de alejamiento, aislando a Elena más. Ella me miró. Ojos vidriosos, protégeme. Lo haría. De él. Y de sí misma. El juicio fue un circo en los juzgados de lo penal. Yo en el estrado, jurando sobre la Biblia. Voz firme, Marcos manipuló todo. Mi firma. Mi vida. Él, esposado. Me fulminó con la mirada, mentiroso. Siempre envidioso. El jurado comió de mi mano, las pruebas digitales eran irrefutables. Veredicto, culpable. 8 años. Celebré solo, en un bar de Huertas, brindando con tequila por la justicia. Pero la victoria era hueca. Elena dio a luz prematuramente esa noche. Estrés del juicio. Corrí al hospital Gregorio Marañón. Pasillos estériles oliendo desinfectante y desesperación. El bebé, pequeño, llorando débil. Es tuyo, Javi. Mintió ella, exhausta. Hice la prueba de paternidad en secreto. Vi a Nico, no mío. De Marcos. Lo sostuve. Ese paquetito arrugado. Y el odio se tiñó de algo nuevo. Piedad retorcida.
Lo llamaría Alejandro, por el conquistador que destruye imperios. Elena durmió, y yo juré, te criaré para que sepas la verdad, algún día. Marcos apeló desde la cárcel de Soto del Real. Cartas anónimas llegaron, te encontraré. Bien. Que viniera. Mi re se tensaba. Carmen me advirtió, esto no acaba bien, hermano. Tenía razón. El odio era un espejo. Me reflejaba más oscuro cada día. El verano madrileño era un horno infernal. Asfalto derritiéndose bajo pies apresurados. Y mi alma ardía con igual fiereza. Alejandro crecía en el piso de Chueca. Un tirano diminuto con ojos de Marcos que me perforaban como dagas. Elena lo amamantaba en silencio. Nuestra convivencia un pacto frágil de mentiras. Somos una familia, repetía ella. Pero sus besos eran ceniza. Y mis abrazos, cadenas. Yo trabajaba freelance ahora, defendiendo a inmigrantes en causas perdidas. Ironía cruel para quien había sido rey de los tribunales. El dinero escaseaba. Vendí el coche, el reloj de mi padre. Pero el verdadero lujo era el control. Elena dependía de mí, atada por culpa y necesidad. No me dejes, suplicaba en noches de insomnio, su cuerpo pegado al mío como una súplica muda. Pepe había desaparecido. Demasiado calor, jefe. Pero Nico seguía, tengo algo grande. Una noche, en su garito lleno de pantallas parpadeantes, me mostró archivos. Marcos, en prisión. Había sobornado a Ortega, el fiscal. No solo blanqueó. Drogas. Redes en Marbella. El cabrón no era solo traidor, era un pez gordo en el submundo. El plan se expandió, no solo destruirlo legalmente, sino desmantelar su imperio oculto. Contacté a un infiltrado de la UDYSEO, la unidad antidrogas. Un contacto viejo de juicios pasados llamado Raúl. Anonimato total. Gruñí. Él asintió por un precio. Dinero que no tenía. Pero conseguí, vendí joyas de Elena. Regalos de antaño. La red se cerraba. Redadas en Marbella. Arrestos de socios de Marcos. Él, desde Soto, vio su mundo colapsar, madres llorando. Imperios en llamas. Me mandó una carta, Javi. Por Dios. Para. Elena y el niño. El niño. Su hijo. Sonreí, quemándola. Elena sospechaba. Estás obsesionado. Alejandro llora por ti. Mentira. Lloraba por el fantasma de su padre. La llevé a Toledo, a casa de mi suegra, fingiendo vacaciones. En el tren, su cabeza en mi hombro. Confesó, quiero irme. Con él, si sale. El tren traqueteó, y mi mano apretó el reposabrazos hasta doler. No saldrá. Y si lo hace, no vivirá para tocarte. Allí, en la casa de piedra con jardín de olivos, el idilio falso se rompió. Mi suegra, doña Isabel, me miró con ojos de halcón, hijo. ¿Qué has hecho? Elena está rota. Rota. Como yo. Esa noche, discutimos bajo estrellas indiferentes. Me traicionasteis. Grité. Ella sollozó, fue pasión. Javi. Tú eras. Seguro. Él, fuego. Fuego que quema todo. Regresamos a Madrid. Y el clímax se cernía. Marcos obtuvo fianza. Apelación parcial. Salió. Demacrado. Barba gris. La prensa lo acechó, ex abogado libre, justicia o error. Él me buscó. Emboscada en un callejón de Malasaña. Javi. Hablemos como hombres. Hombres. Éramos bestias ahora. Nos sentamos en un banco del jardín. Cerveza tibia en mano. Lo admito, dijo, voz quebrada. Te robé todo. Elena, el bufete. Pero era envidia. Tú lo tenías todo. Envidia. El veneno original. Y ahora lo pierdes todo. Respondí. El río, amargo, ya lo he perdido.
Pero tú has matado al hermano que amaba. Palabras como puñales. Dudé. Un segundo. El odio titubeando. Vete. Desaparece. Él negó, no sin mi hijo. Su hijo. El mío en papeles. Elena lo supo. Y huyó. La encontré en su ático. Maletas hechas. Me voy con él. Alejandro en brazos. Mi mundo se nubló. La arranqué del suelo. Forcejeo salvaje. Es mío, grité. Ella arañó, monstruo. Llamó a la policía. Sirenas hallaron. Me arrestaron por agresión. Celda fría en comisaría. Olor a orín y derrota. Marcos llegó. Testigo, la defendí. Él está loco. Ironía. El traidor salvándome la piel. O fingiéndolo. Soltado bajo fianza. Juré el fin. Carmen voló desde Sevilla para Javi. O te pierdes. Pero el punto de no retorno era este, el odio me definía. Nico hackeó el móvil de Marcos, planes de fuga a México, con Elena y el niño. Detuve eso. Anónimamente. Alerte a la UDYSEO. Redada final, Marcos recapturado en Barajas. Maletas llenas de coca. Elena, sola con Alejandro. Me llamó, ayúdame. Por favor. La piedad me rozó, pero la aplasté. Paga por tus pecados. El verano acababa, y mi venganza entraba en ebullición. Un último acto, y el telón caería. Otoño pintó Madrid de ocres y rojos, hojas cayendo como lágrimas contenidas, y mi alma era un bosque en llamas. Marcos languidecía en Soto de nuevo, juicio final acercándose como un verdugo. Elena se había refugiado en casa de doña Isabel, con Alejandro, suplicando divorcio por teléfono, firma. Javi. Libéranos. Liberarlos. Como si yo fuera la cárcel. No firmé. En cambio, preparé el clímax, una confrontación que rompería todo. Raúl, el infiltrado, me dio el pase, visita conyugal falsa. Como testigo. Mentira piadosa. Entré en la prisión un viernes gris, alambre de púas coronando muros grises. Marcos en la sala de visitas, tras cristal, rostro huesudo, ojos hundidos. Javi. Has ganado. Ganado. La palabra sonó hueca. No es victoria. Es justicia. El río. Tos seca, justicia. La que negaste a tu padre. Esa herencia. La usé para salvar el bufete cuando tú estabas borracho de éxito. Mentira. O verdad retorcida. Recordé noches de juerga, yo ignorando señales. ¿Y Elena? Pregunté. Él se inclinó, la amé primero. Tú la robaste. Robada. Como un trofeo. La charla derivó en gritos. Guardias alertas. Te mataría si pudiera. Escupió él. Yo sonreí, ya lo has hecho. Me matasteis los dos. Salí, temblando. El odio cristalizado en determinación. De vuelta. Elena me esperaba en el piso, con Alejandro dormido en carrito. Vi la visita. ¿Qué has hecho? Su voz. Rota. La abracé. Falso, acabemos esto. Una cena. Los tres. Ella accedió, desesperada por paz. La cena en un restaurante de la Latina. Velas parpadeando como mentiras. Pedimos paella. Vino. Normalidad fingida. Alejandro gorjeaba. Inocente. Por el niño. Brindamos. Pero bajo la mesa. Mi pie rozó el de ella. Recordatorio. Marcos se rompió. Fianza milagrosa de un abogado pagado por sombras. ¿Cómo? Nico lo descubrió después, soborno a Raúl. Traición en cadena. Entró. Pistola oculta en chaqueta ilegal. Pero Marcos siempre jugaba sucio. Basta de juegos. Javi, el restaurante se congeló. Comensales huyendo. Él apuntó, dame al niño. Y a ella. Elena gritó.
cubriendo a Alejandro. Yo me levanté lento, manos abiertas, no sin pelear. El clímax estalló, forcejeo, mesa volcada, platos rotos. La pistola cayó, yo la alcancé primero. Temblando, apunté. Termina, Javi, suplicó él, de rodillas. Elena sollozó, no lo hagas. Por nosotros. Nosotros. No existía. El twist golpeó como rayo en el caos. Alejandro lloró. Y Marcos gritó, es tuyo. Idiota. La prueba. La falsifiqué. Quería herirte. Mío, el mundo giró. Elena asintió. Lágrimas, mentí para protegerlo. Para que no lo odiaras. La pistola pesó 1000 toneladas. Mi hijo. Mi venganza. Construida en arena. Bajé el arma. Y Marcos atacó. Puño en mi mandíbula. Caí. Sangre en boca. Guardias del restaurante ex clientes míos intervinieron, esposándolo de nuevo. Pero el daño estaba hecho. Elena huyó con el niño. Taxi en la noche. Yo, solo, sangrando en acera, reí histérico. Todo cambiado. El odio. ¿Para qué? Carmen llegó al amanecer, hospital. Ahora. Fractura. Puntos. Pero el verdadero roto era dentro. Has tocado fondo, dijo. Sí. Y desde allí, el ascenso sería amargo. Marcos, en celda, esperaría juicio eterno. Elena, con mi hijo nuestro hijo, desapareció a Sevilla, con doña Isabel. Divorcio firmado en lágrimas. El clímax no fue muerte, fue revelación. Y con ella, el vacío. Invierno cerró el ciclo. Nieve rara en Madrid cubriendo pecados como un sudario blanco. Yo salí del hospital cambiado, cicatriz en la mejilla, huella de la lucha, y un hueco en el pecho donde el odio había ardido. Alejandro era mío. Verdad que dolía como sal en herida. Elena mandaba fotos desde Sevilla, crece fuerte. Piensa en visitarnos. Visitar. Como un extraño. El juicio final de Marcos fue un funeral público. Testimonio mío. Neutral, víctima y verdugo, ambos. Condena, 15 años. Por todo. Salió en cadenas. Mirada muerta, perdóname. Hermano. Hermano. Demasiado tarde. Vendí el piso. Mudé a un estudio en Vallecas. Vuelta a raíces. Trabajé pro bono. Defendiendo a los olvidados. Redimiendo quizás. Carmen se quedó meses. Cocinando potajes. Hablando de futuro. Eres libre, Javi. Libre. La palabra pesaba. Elena volvió una primavera. Con Alejandro de 2 años. Rizos oscuros como los míos. Hablemos. Paseamos por el retiro. Niño correteando. Lo siento. Todo. Ella también. Ojos enrojecidos. Divorcio anulado. Terapia. Pasos torpes hacia perdón. Pero las secuelas eran cadenas invisibles. Pesadillas de gatillos. Dudas en besos. Marcos escribió desde prisión, el niño es tuyo. Lo supe al final. Mi error final. Quemé la carta. Pero el eco quedó. Alejandro creció sabiendo fragmentos. Papá luchó por ti. No detalles, no aún. Madrid siguió. Indiferente. Devorando y escupiendo. Yo, Javier Ruiz, sobreviviente de mi propia guerra, caminé sus calles con cicatrices visibles. La venganza pagó, pero el precio, un alma marcada. Y en quietas noches, bajo estrellas frías, susurraba, vale la pena. ¿O no? El debate eterno.